Mına böyle taze, sıcaq haberlerimizni diñledik, aldıq. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, haberler rubrikası aslında öyle medeniy bir tarzda toqtadı. Elbette, Ve soñki biz onı süjet devam etmege medeniyet. pek isteymiz. Ebet. Mına, beraber oturdıq, bizim studiyamızda musafirler bar. Aslında bizim studiyamız er vaqıt musafirler içün açıq, biz olarnı qabul etmege iç bir vaqıt bezmeycekmiz, Elbette, ve toqtamacaqmız. sabırsızlıqnen olarnı er vaqıt bekleymiz. Ve bugün bizde kerçekten medeniy tarafımızdan öyle musafirlerimiz. Olarnı tanıtırmaq içün men azırım. Kel, başla endi. Ebet, Arzı Nimetullayeva, medeniy-eglenceli merkezniñ bediy reberi ve Ayşe Üseinova, teatr tögereginiñ reberi. Ve olar endi bizim studiyamızda oturalar. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz bizim Selâm aleyküm. studiyamızğa. Saba şerifiñiz hayırlı olsun, Sizinki de inanam ki, hayırlı olsun. keyfiñiz güzel. Asılında sabañıznı nasıl başlaysıñız siz, mına böyle medeniy erbaplar olaraq? Men er sabamı tebessümnen başlayım. Soñ evimizde quşçuğımız bar, Kenir, pek türkü yırlay, onen selâmlaşayım. Soñ gülçiklerimi suvarayım. Bir sabam başlayım. Çoq güzel. Ya siz, Ayşe? Men ise sabamı pek meraqlı başlayım aytsam olmaz. Turğanda tek künge plan quram, tüşünem ne yapacam. Amma öyle künler olalar, meselâ, bugün saatke baqıp şaştım, çünki keç qala edim. Öyle de ola. Añlaşıldı. Çoq güzel. Aslında siziñ merkeziñiz nenen oğraşa? Bizim merkezimiz medeniyetnen oğraşa, balaların terbiyalayıq, ögreteyik çoq işlerge, soñ da çoq kontsertler bereyik, şeerde, Kamenkada kontsert zalımızda çoq kontsertler bereyik. Bizim balalar pek çoq konkurslarda iştirak eteyler. İş pek çoq, Mına çoq soñki istidatlı konkurslar balalar bar. arasında nasıl edi? Mına bu yıl pek güzel başlandı. Altıncı yanvar künü bizim balalar Peterburgğa uçıp bardılar. Konkurs Nedelya muzıki narodov Rossii i blijnego zarubejya. Çoq güzel Oyun qoydılar. Nefes ansambli mına bu ketirdiler andan bizge. Hayırlı olsun. Da, üçünci yer aldılar. Bin bala anda oyunğa tüşti. Bir 40 ansambl olğan. Bizimkiler de Nefes ansambli üçünci yerni aldı. Çoq quvandıq. Güzel, maşallah. Aslında siziñ merkeziñizde nasıldır tögerekler bar, nasıl bölükler? Bilemiz, oyun bar, bilemiz, teatr bar, teatr tögeregi. Başqası nasıl? Men başlamaq isterdim, birinciden, aytmağa, bizge altın fond bar. Altın fond degeni, bize güzel, güzel mütehassıslar çalışıylar. Birinciden, pek istidatlı müdirimiz bar, Marlen Osmanov. Qırımda nam qazanğan artist. Em o çalışmaya başlağanda çağırdı işke episi istidatlı adamlarnı. Öyle de güzel, biz ğururlanamız olarnen. Leviza Çalbaşeva, Qırımda nam qazanğan artist, Alim Aliyev, Qırımda nam qazanğan artist, Master sporta po şaşkam, master sporta mejdunarodnogo klassa po şaşkam Leyla Mustafayeva. Vay, öyle de bar. Sonda, sondan magistr Sevilâ Halilova, o birinci işni yazdı, nu, kak bı, nauçnu rabotu. Çoq çempion Ukraina çalışıy. Mına yaş istidatlı qızımız bar. Çoq güzel, öyle bir kollektivimiz bar. Prosto. Ve olar episi çeşit-çeşit tögereklerni olar alıp episi baralar. çeşit tögerekler. Ya nasıl tögerekler? Da, eki vokal bar, Leviza Çalbaşeva ve Alim Aliyev, horeografiya, Halilova Sevilâ em Beşqadem Elvira. Dan var teatralnıy tögerek, mına Ayşe hanım. Eki izo bar. İzo, o qadar güzel izo bar. Yani resim. O balalar prosto bize üç, üç yaşından başlap bizge çizmaya keliler, resim yapmaya. Elvira Abdiyevna Emirasan, em Ruslan Fayzrahmanov. Ruslan Fayzrahmanovğa neçündir oğlançıqlar qatnaylar. Elvira ocaya çoq balalar, yufaq balalar qatnay. Nu, çoq güzel, vıstavkalarğa iştirak eteler, maşallah. Maşallah, çoq güzel. Baqıñız, endi tögerekler aqqında laf yürsettik, endi siziñ bir tögeregiñizniñ reberi mında bar. Endi oğa da bir sual. Aslında siziñ tögeregiñiz nasıl, balaçıqlar Nenen şimdi ne yaşay? yapalar, ne yapasız? Mende tögerekke pek çoq bala kele. Men anda çoqtan çalışmayım, endi eki ay oldı çalışqanıma. Pek çoq bala keleler ve mende böyle adiy teatral tögerek aytmağa mülkün degil, çünki men olarğa çoqça bizim medeniyetimiznen tanışmağa isteyim, olarğa bizim tilimizge, bizim urf-adetlerimizge sevgi aşlamaq pek isteyim ve bu üstünde çalışam olarnen. Teleseyircilerimizge ve saña bilmesen hatırlamağa, hatırlatmağa isteyim, bizim telekanalımızda böyle Tuvğan til adlı telemarafon olıp keçti ve bu telemarafonda Ayşe hanımnıñ balaçıqları da iştirak ettiler ve bizge güzel-güzel şiirçiklerni oqudılar. Çoq sağ oluñız. Mına böyle balaçıqlar böyle bizim güzel merkezimizge, medeniy merkezimizge hattaylar. Daa belki de bir de bir siz konkurslarda iştirak etmege planlaştırarsıñız? Mına men balalarnen planlaştıram. Aprelniñ soñunda ğaliba olacaq Qarasuvbazarda Bekir Çoban-zadeniñ adına konkurs ve biz, qısmet olsa, balalarnen iştirak etermiz mıtlaqa. Allah qolay sizge ketirsin bu işte. Merkezniñ yaşayışında belki de bir de bir yañılıqlar olacaq yaqın arada. Bilem ki, siziñ aytqanıñız, aytqan sözleriñiz bar, çünki siz azırlandıñız. Da, aytacağım, aprelniñ on dörtüne olacaq Osvobojdeniye goroda Simferopolâ. Biz o merasimge em şeer taraf, şeerge, em bizim Kamenka medeniyet evinde programma tüzecemiz, em çoq misafirler davet etecekmiz. Ve bugünki kontsert aqqında aytacaq oldıñız? Elbette, bilemiz ki, bugün Aqmescitte. Bugün Aqmescitte muzıka, muzıkalnıy uçilişçe zalında olacaq saat altı yarımda kontsert. Solnıy kontsert zaslujennıy artistki Krıma Leviza Çalbaşevay. Epiñizni davet etemiz. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Seyirciler de kelsinler. Leviza hanım siziñ merkeziñizde çalışa. E. Ve balaçıqlar oña keleler yırlamaq içün, doğrumı? Çoq güzel aslında. Men mülkürümdan bir momentini aytmaq isteyim. Elbette, elbette. Bizim Kamenkada mektep var, bizim Kamenkada var güzel medeniyet evi, nu, tvorçeskom smıslе этого slova. Amma bizge yoq bala bağçası. O qadar büyük problema, ufaq balalar da isteyler bize kelmege. Üç yaşına keleyler, eki yaşına keleyler. Biz aytayıq, keliñiz üç, dört yaşına olğanda. Aytacağım, pek büyük problema qurmaq kerek bize. İnanam ki, yaqın arada bu mesele çezilir, sizge yardım ederler. İnşallah çezilir, öyle yapayıq, amma bizge gruppalar var, mektepke biz balalarnı tayarlayıq, çoq güzel ocamız var, Marina Dmitriyevna Kupriyanova, balalar qatnaylar mektepke. Azırlanalar. Çoq güzel azırlanalar. Belki de bir de bir tevsiyeleriñiz olur ana-babalarğa, nasıldır şekilde balalarnı azırlamağa mektepke? Men aytmaq ister edim, vot ana-babalar keliyler, aytıylar, menim balam endi oquy, menim balam episi ariflerni biley, menim balam saymağa biley. Amma o sayılmay bala mektepke tayar olğanını. Çoq taraflı, vsestoronniy razvivat etmek kerek balanı. Vot mışleniye nado razvivat, pamyat, logiku, razvitiye reçi, pek çoq taraflı, matematiçeskuyu reç nujno razvivat. Onıñ içün öyle prosto oqumaya ya yazmaya bilse, o sayılmay bala mektepke azır olğanı. Elbette, doğru aytasız. Baqıñız, men Mektepte çalışqanım, bir eki yıl qadar çalışqanım, balalarman çalışmasını bilem, pek qıyın. Yaş, mına, ocalarğa, yaş böyle adamlarğa. Mende öyle bir sual, Ayşe hanım. Siz öz yaşıñızğa baqmadan, mına, pek yaşsıñız, balalarnen çalışması sizge nasıl kele, qıyınmı, qolaymı? Qıyın kele degil, yoq. Men balalarnı kerçekten de pek sevem. Daa balalıqta men oca olmağa istey edim, soñ balalar bağçasında çalışmağa istey edim de. Ve şimdi balalarnen çalışmağa maña pek qolay. Men olarnı pek sevem, köremen, olar da meni seveler ve bizde iş böyle qolay ve şeñ şekilde keçe. Çoq güzel, asılında öz işiñni sevseñ, er şey güzel çıqa, mına bütün işleriñ oñ tarafqa yatalar. Çoq güzel, asılında siz mına medeniy erbapları olaraq, belki de siziñ teleseyirciler içün bir de bir tevsiyeleriñiz bar, bir de bir aytqan söz, aytmağa istegen sözleriñiz bar. Men aytmaq ister edim ki, er kün mına turamız ve men kim olamın ve menim bu dünyada, bu ömürde nasıl vazifem bar ve bu işte, bu yolda çalışmaq ve bu yolnı tutmaq soñunace öz tamırlarımıznı, öz tarihımıznı, tilimizni iç bir vaqıt unutmamaq tileyim. Çoq güzel asılında bunı böyle vatanperver bir tevsiye de. Ya siz? Men birinciden aytmaq isterdim, bizge pek qol tuta naçalnik upravleniya kulturı Yevgeniy Grigoryeviç Litvinenko. Em bizge çoq misafirlikke kele şeer deputatı Aleksandr Vladimiroviç Aleksandr Vladimiroviç. Ay, yahşı, Aleksandr Vladimiroviç olsun, o sizni añlar, añlar ve eşitir, men inanam. E, pek, pek bizge qol tutalar, kontsertlerge keleler. E, qısmet, qısmet olsa, bizler de remont yaparlar. Bizim medeniyet evimiz de pek dülber olur. Biz de vatandaşlarımızğa neni aytmağa ister edim, Er vaqıt bizim medeniy tögereklerimizge qol tutıñız. Biz sizge hatırlatmağa ister edik, bizim bugünki bugün studiyamızda bir meraqlı musafirimiz bulundı. Bu Arzı Nimetulayeva, Medeniy-eglence merkeziniñ bediy reberi ve Ayşe Üseinova, mına böyle yaş bir qızçıq, teatr tögerekniñ reberi, öz işini çoq güzel yapa. Daa bir şey qoşmağa ister edim. Mına soñ sözlerge bir qaç söz qoşsam, razısıñ dep bilem. Sayğılı seyircilerimiz, aslında eger siz öz balañıznı mına medeniy öyle bir eglenceli merkezge berseñiz, o teatr olsunmı, yır olsunmı, oyun olsunmı, bilesiñiz, öyle bir tevsiye, bilmeyim, doğrumı öyle şeyler aytmağa, doğru degilmi, amma eger siz öz balañıznı anda berseñiz, Bazı vaqıtları unutmañız baqmağa, qayda balañız çalışa, ögrene, belkim bir de bir yardım kerek. Elbette, bu yerge yardım etiñiz, ocalarğa, bütün-bütün mına bu yerde işlegen insanlarğa da qol tutıñız, çünki olar siziñ balaçıqlarıñıznı terbiye eteler. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Siz de sağ oluñız. Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Daa keliñiz, oturmağa da keliñiz halqımızda. Mıtlaq kelir. Daa çoq bekleycekmiz. Elbette. Şimdi ise endi er bir lafnıñ soñu kele. Menim de sözlerim endi bite, ne yazıq ki. Sayğılı seyircilerimiz, er vaqıt kibi, adeti üzre bizim endi öyle studiyamızda olğanı kibi. Elbette. Şimdi sizler içün Kinoafişa rubrikası, anda bir qaç kino aqqında laf yürsetilecek. Soñ ise bizge qaytıñız ve bizni seyir etiñiz, biz daa bir çoq şey añlatıracaqmız sizge.